Halo, perkenalkan nama saya Cika Cikno Belau dari kelas C dengan NPM 121142012002009. Di sini saya akan membagikan terapi yang sederhana yang teman-teman bisa lakukan di rumah mengenai mengatasi hidung yang tersumbat dikarenakan flu dan batuk. Jadi teman-teman yang tidak bisa atau tidak mampu untuk minum obat karena takut, teman-teman bisa melakukan terapi ini karena terapinya sangat mudah, bisa dilakukan di rumah. Jadi yang pertama-tama, sediakan air panas. Teman-teman bisa menaruh air panas tersebut di dalam baskom atau di dalam gelas, dan kemudian teman-teman harus menambahkan sedikit minyak kayu putih atau minyak telon ke dalam air panas yang sudah disediakan, dan kemudian teman-teman akan menghirup uap panas dari gelas atau baskom teman-teman, dan hirup secara perlahan, hirup sampai uap panasnya menghilang. Dari uap panas yang sudah teman-teman hirup, dari fungsi uap panas itu bisa meredakan hidung yang tersumbat karena bisa membuat lendir menjadi encer dan mudah untuk dikeluarkan. Sampai di sini video saya. Sekian dan terima kasih.